الرحمن الرحيم كافها يا عين صاد. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. Kaf Ha Ya Ain Sad. ذكر رحمة ربك عبده زكريا. A mention of the mercy of thy Lord unto his servant Zachariah. عبده زكريا إذ نادى ربه نداء When he cried unto his Lord a cry in secret. خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك. Saying,